Wehran i d-usiɣ, si temdint n Wehran, alma d dagi, wakken ad ittekkiɣ di temzizzelt-agi. Tanemmirt-im. Tanemmirt-ik. Tusiḍ par avion neɣ par... Ah non, par route. Par route. Par route. C'est dangereux, anwa i inehṛen? Ça vaut la peine. On a pris un taxi. En plus de ça. Bah oui. Oh, ça veut dire mačči weḥd-m. Mačči weḥd-i, usiɣ-d akked yimawlan-iw, comme toujours. Ah ben, c'est très bien. Ɛeslama-nwen. Kemmini, yeɛni, amek i tebɣiḍ ad tettekkiḍ deg... Amek i bɣiɣ? Ad tɛeddiḍ deg nnuba-agi? Bah, di tazwara sawlen-iyi-d, nnan-iyi-d tella temzizzelt icennayen uzekka. Donc, quand même, c'est un honneur ad ɛeddiɣ devant des jurys akka am kenwi. Bṣaḥ nniɣ-as nekkini, normalement, on doit l'écouter hors classement, berra i... Ah. Gumman. Ah, bah oui. C'est-à-dire, ur bɣiɣ ara ad kem-nklasi gar wigi nesla, xaṭer ssneɣ-kem, sliɣ-am, vous n'êtes pas amateur. Ah bah, non, non, quand même. Enfin, je suis pas aussi professionnelle. Mazal-iyi la ḥeffḍeɣ, mazal-iyi, voilà, aṭas i la ḥeffḍeɣ. Donc, possible ad d-afeɣ daki win i d-yifen, possible. Bien répondu. Ben, voilà. C'est ce que je leur ai dit. On n'est jamais au top. Nniɣ-asen, nnan-iyi-d ala ad tɛeddi, nniɣ-as ihi ma llan wid i tt-yifen. Bien sûr. Voilà, vous l'avez dit, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit. Anta taɣect? Bon, comme on, enfin, j'ai pas fait de répétition avec l'orchestre, ni, voilà. Ad ɣenniɣ en a cappella. Ad d-awiɣ taɣect n Takfarinas, Irwiḥen. Tḥemmlem ayen iweɛren? Iban-d nsella Silya. A tamurt-iw ɛzizen, ya d-ldint wallen, yeggumma ad yekkaw yiẓri. Wagres d wagu d aberkan, la tettraḥ lmut deg iberdan. Mezlent tlawin d igerdan, mezlent telmeẓyin d ilmeẓyan. Suɣen ulawen ten-iḥuddan. A yennayer, a yennayer, a i wid yettnaɣen s yerwiḥen. Qu'avons-nous, ma terre, qu'avons-nous construit sur le sable ? Je vois qu'un désert asséché comme les pleurs de ces femmes. Oh, la, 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 la. Rien dans leurs mains, rien d'autre que le fer de la lame. N'ont rien de mal, ya yessin n Busɛada nella. Ma terre, n'entends-tu pas les cris d'enfants, les prières? Ayen